Je vais te raconter d'où je viens. Il y a longtemps que je voulais le faire. J'attendais le moment, il est venu. Il ne faut pas bousculer le temps, il vient à son heure. Ta tête est plus haute que la mienne à présent. Tu es en âge d'entendre et surtout d'écouter. Dehors, la tempête, nuit hostile. Le vent gémit et nous bouscule. Rentrons, voilà, réchauffe-toi près du feu. Viens, sois tranquille. C'est une histoire qui vient de loin, du plus loin de ma mémoire, par-delà les forêts, les océans. La terre qui m'a vu naître, elle est faite d'autres couleurs, d'autres rumeurs. Elle sent le chaud et l'âcre. Elle est tendre et violente. Je ne la respire plus depuis longtemps, mais je n'ai qu'à dire son nom pour qu'elle me recouvre tout entier. Sa poussière rentre dans mes narines, me pique les yeux, irrite ma gorge, ma peau. Sa lumière force mes paupières, chauffe mon dos, ruisselle sur mes épaules. Elle braille ma terre. Elle sonne dans mes oreilles, résonne dans ma tête. Bêtes et gens, tous mélangés, marche sans arrêt. La ville ne s'arrête jamais. Elle entre dans la brousse, y plonge et en ressort avec accrochés à sa taille des carcasses d'arbres et de fruits pourris. Les femmes portent sur leur tête des échafaudages de sacs, de tissus. Les petits, comme des mouches, courent autour d'elles, vont et viennent, un ballon crevé au bout de leurs pieds. Les hommes sont assis au bord de la route par grappes. D'autres, le dos cassé sur de vagues cultures, bêchent la terre craquelée. La nuit les cueille là où ils sont. Femmes, hommes, enfants. Ils continuent leur besogne et cherchent leur repos dans des baraques de planches disjointes et de tôles ondulées. Cette terre-là, elle vomit ses enfants. Elle les jette sur la route. J'étais un de ceux-là. Je suis partie avec une poignée d'autres, debout sur la route, avec, dans un sac en plastique, des billets, 2-3 photos, un téléphone, une adresse à Paris ou à Londres. Un point de départ, un point d'arrivée avec rien entre les deux. Marcher, on savait faire alors, marcher. Parfois, on grimpait dans un camion avec la peur de se faire voler, on sautait en marche au risque de se casser le cou. La bouteille d'eau dans le poing, on se serrait, on se jetait dans l'inconnu, nous qui n'avions jamais croisé un visage étranger notre vie durant. Parfois, il fallait se défendre. Alors la peur nous rappelait que nous n'étions encore que des enfants. Des proies pour les passeurs, des salauds qui nous endormaient avec de belles promesses, puis nous faisaient trimer sous la menace de leurs machettes. On oubliait pourquoi on était là, les jours, les mois passés avant de pouvoir trouver l'occasion de fuir. On fuyait, moins nombreux qu'au départ. On avait appris à ne pas se souvenir du pays. Il fallait regarder devant soi. Nous sommes arrivés là où la terre se change en eau. La mer s'étendait comme une promesse d'espoir et de mort. On l'entendait dans le bruit que faisaient les vagues à aller et venir. Accrochés les uns aux autres dans un bateau qui craquait de partout, on ne savait pas combien de temps durerait le voyage. En payant la traversée, on avait vendu notre vie. On ne maîtrisait plus rien. Un gouffre sombre sous nos jambes qui ne savaient que marcher. Nos corps trempés dans l'eau qui arrivait par paquets et alourdissait ce rafio gémissant. On ne voyait rien. Chaque bruit était une menace. Certains priaient, d'autres pleuraient. Une femme chantait en berçant son nouveau-né. On arrachait des restes de courage en se figurant la maison, le repas, le lit où s'étendre. De l'autre côté, la fin du voyage, on se disait, de l'autre côté, le sol ferme sous nos pieds.